Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv rov qab los piav qhia txog txwm zauv uas 04 thiab 40 no yom. Yog peb siv lawm nws yuav xa txoj koob txoj hmoov li cas rau peb, los yog peb siv lawm peb tus nij xais cawm kho nws yuav zoo li cas, peb yuav coj li cas xav li cas nyob rau hauv peb lub neej uas thaum peb tus zauv xov tooj nws muaj txwm zauv 04 thiab 40 no nyob rau hauv lawm na yom. Ces nws yuav ua rau peb zoo li cas tshwm tau no na. Yog leej twg muaj tus zauv xov tooj li no nyob rau hauv lawm no ces nej xav kiaj ntsia tus neeg ntawd seb puas zoo li kuv hais na. Tus neeg yog siv tus zauv 04 thiab 40 no nyob rau hauv yog ib tug neeg uas nws muaj ntsis uas nyiag lwm tus li teeb meem coj los mus qhia ib leej twg lossis nws nyiag tej phooj ywg li teeb meem lossis nws mloog tej phooj ywg li teeb meem tas mas nws muab coj mus tham rau lwm leej lwm tus, peb lus Hmoob tias muaj ntsis ntaug xaiv no na yom. Thiab tias kom txhob tham txhob tham no los nws pheej tseem muab tham rau tus phooj ywg uas nws nrog ua ke ntawd tias tus no mas zoo no no, nws tham li no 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 na. Dua li ntawd lawm nws yog ib tug neeg uas muaj ntsis nyiam mloog uas xov xwm npam tias xub xub muaj xov xwm dab tsi nyob ze nws ib thaj tsam no ces nws yog tus neeg xub xub dhia mus paub mus pom lossis nws xub xub paub nws xub xub tham qhia lwm leej lwm tus no na. Ces dua li no lawm thiab nws yog ib tug neeg uas nyiam xav mus rau tej yam uas tsis tsim nyog xav, tej yam tsis tsim nyog xav nws ho muab xav lawm, tej yam tsim nyog xav nws ho tsis tshua xav no na. Lus Nplog hais tias ມັກເອົາເລື່ອງທີ່ບໍ່ຄວນເອົາໃຈໃສ່ມາເອົາໃຈໃສ່, ມັກໄປໃສ່ໃຈໃນເລື່ອງທີ່ບໍ່ຄວນໃສ່ໃຈ no na. Thiab nws muaj txoj kev xav ntau mus los tas li ces yuav rau nws lub xab moom xiam to no yom. Yuav rau muaj mob Alzheimer, muaj mob ລະບົບປະສາດ ທົ່ວຮ່າງກາຍ ຊ່ອງປາກ no yom. Tej thaum yus muaj qhov ncauj no nws tawm pob lossis nws tawm tej yam uas mob mob rau yus qhov ncauj uas tawm hlwv vov thaj tsam no na, los yus txhuam hniav tej nws nyiam tshum vov thaj tsam no na. Ces yuav rau muaj mob plab mob uas hnyuv tws vov thaj tsam no tau thiab no na. Ces tus zauv no tiag tiag mas tsis zoo siv na yom, tsis zoo siv, nyiam muaj ntsis taug xaiv, qhov tsis zoo mas nyiam taug xaiv, nyiam mus nrhiav tej yam uas pej pej los tej yam txawv txawv, tej ເລື່ອງບັນຫາ txawv txawv, tej teeb meem txawv txawv coj los mus tham rau tej phooj tej ywg hnov no na yom. Qhov no ces nws tsis tshua zoo siv rau peb txhua leej txhua tus.